Chill avec les same bro, posé dans le bendo. On bouge dans le Range Rover, puff dans la main droite, taille dans la main gauche. On n'a pas les mêmes goûts, on n'a pas les mêmes goûts. Où y'avait une belle meuf, big booty, belle jambe, dans une belle chambre, nuit blanche et bien chaud. Blackout the man down, tout ça dans le même jour. Je me souviens de rien d'autre. Mes rêves n'est pas une option. Non, jusqu'à ce que nos cœurs cessent que nous portons. Donc, j'fonce avec trois yeux grands ouverts. On porte devant la croix, un pas à la fois. Quitter mes rêves n'est pas une option. Non, jusqu'à ce que nos cœurs cessent que nous portons. Toi des eaux paisibles, sinon tu vas te noyer. Car si tu n'as mis que des jokes de mer, vague sur toi quand ce ballon aura démarré. T'as beau être une bête, pendant le déluge, je t'exclus de l'arche de Noé. Attendez une seconde. Pourquoi je pète des bars contre ce pauvre attardé? De 2009 à 2012, il ne parlait que de Sailor Moon et de Teletoon. Maintenant, il parle de fister des hommes juste parce que les Français trouvent ça très cool. Freddy, t'es devenu obsédé par ton fils comme une mère poule. Ce soir... Ok.
T'es devenu obsédé par ton fils comme une mère poule. Ce soir, Francis te fait perdre la face, t'es comme Deadpool. Ce soir, Francis te fait perdre la face, t'es comme Deadpool. Et tout ce que tu vas drop, nous le savons. Shit, derrière mes bars, tu vas te faire foutre. Freddy Gruss, breaking news. Faut que je te parle de Baby Lou. Elle t'a quitté il y a 4 ans, puis t'espères qu'elle revienne. Non, je blague. Je voulais seulement prouver que comme Deadpool, t'es tanné qu'on parle de tes ex, man. Je vais te tuer toi pis ton best friend. Freddy Crack, j'ai body bag, c'est deux lesbiennes. Donc pour les deux mariés, j'ai apporté des bagues comme un garçon d'honneur. Je suis le best, man. Toi, tu spites toujours la même merde. Moi, je vous montre que je me transforme en différents monstres comme Ben 10. Alright, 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 alright. Moi, je suis maigre avec une bedaine. Mais quand je marche à côté de toi, wouh, je me sens si sexy. Tu trouves ça louche qu'on te regarde croche, mais t'es devant Francis, Freddy. Aujourd'hui, ton flow est rendu passé date. Tu devrais le mettre à jour. On n'est plus capable de t'entendre. On n'est même pas sourd. John Q, ton flow manque de cœur, mais puisque t'as plein de bravoure, Kano Star, finish him, s'arrache le cœur comme une peine d'amour. Homie, on n'a pas suivi le même parcours. Moi, je ne spit que des bars. Toi, t'es qu'un humoriste Peter comme Peter McLeod. Des jokes de caca, y'a qu'avec ça que t'es down. Et t'es naze car c'est plate, tu fais toujours le même round. Slow it down, t'es naze car c'est plate, tu fais toujours le même round. Tu contrôles bien le crowd. Tu cries Rafiki, Rafiki, Rafiki. Hakuna Matata comme si t'étais sans souci. Mais ça fait 2 ans que tes textes manquent de créativité et de sens aussi. Mais plus que t'as fait 3000 battles, on dirait que les fans te prennent par pitié. On rit même quand t'es pas drôle parce qu'on te pardonne ta médiocrité. Si ce soir t'envoies des flèches à Obia, c'est que tu ne sais pas viser. Je resterai intact pendant que moi je vais te décolisser. Je tue ce négro facilement comme le font les policiers. N'allez jamais croire que Freddy Gruss me pète. My bars go overhead comme un couvre-chef. C'est juste plus facile de gagner un crowd quand t'es un retardé qui parle toujours de sexe. So who's the best? So who's the best? Ben moi j'écris tous mes textes. Lui a tellement de ghostwriter, Drake est jaloux de ce mec. Lui a tellement de ghostwriter, Drake est jaloux de ce mec. Mais si t'as besoin de relaxer, c'est parce que je te donne beaucoup de stress. En ce moment, ton équipe pense à des flips parce que tes textes écrits ne sont pas assez pour me tester. So pour de vrai, check ta gueule et pour moi, y a rien de compliqué. Si tu flippes mes textes, c'est la preuve que mes textes te font flipper. Je suis vraiment content, le gars va me donner de la compète. Et en ce moment, j'espère vraiment que les gars m'ont écrit un bon texte. Et... D'où, j'en ai absolument rien à foutre de l'arche de Noé, espèce de sale gamin. You know what I mean? Et puis tu dis que Francis va tuer Deadpool. D'où, Deadpool, fuck up Francis à la fin. Hey, Franco Bucci, prête-moi l'oreille, Vengo Bucci, je t'écouterai pas plus, parce que t'es une ordure, Lingo Bucci. Ce soir, tu te fais allumer, Franco Bougie, puis j'aime bien ta chaîne, je te l'enlève, Django Bucci. Si c'est toi ma cible, c'est parce que Drama voulait pas m'affronter. Je vais le laisser plus dégoûté que le papa de Soké quand il voit son petit gars arborer un look rasta drogué avec des dreads qui ont l'air d'être faites en pâte à modeler. Mais j'avoue que yo, t'as enflammé la salle au DMS Barreau.
Ça avait l'air vraiment dur de battre GPS. Bravo! Yo! Il a dit qu'il mange le gars comme de la soupe joumou. C'était nice, je l'avoue. Mais tu sais, parler de manger un gars comme de la soupe, même moi, je trouve ça louche. Yo, c'est pour ça que je m'en fous qui trouve Franco Bucci hot. Pour moi, c'est une petite merde, je l'appelle Franco Bucci hot. Caca! Tu dis que la femme blague de Sami El-Moussif te voit et elle te siffle? C'est pas parce qu'elle te kiffe, c'est qu'elle croit que t'es un de ses fils. Parce que t'es un petit garçon en petit caleçon. Je piétine ce petit chaton. Je canarde ce petit caleçon. J'arrache tes petits mamelons. Dès que j'ai terminé avec ce limaçon, je m'envole et j'atterris sur sa mère. Hydravion. True story, un fan de SP meurt à chaque fois que je fais une blague de merde. Au moins 1 million de rappers meurent chaque fois que je rappe de merde. Et à chaque blague misogyne, au moins 4 femelles font battre et coriace pleure sous un arc-en-ciel. Ça fait 2 ans que je demande ce match-up classique, puis that's it. Avec le temps, je l'ai sorti de ma liste à force qu'il m'évite comme une fucking faggite. Pendant ces 2 années-là, ta seule vraie victoire, c'était contre chaque alcoolique. C'est n'importe qui pourrait battre Jack One, El Padrino, le gros, puis Cédric. Mais t'as perdu contre Taipan, Fécas, Arnaud, Hermano, bref, je nommerai pas toute la liste. Ce que j'essaie de dire, c'est que t'es comme la fille que je voulais au secondaire, mais qui était trop facile, et qu'aujourd'hui, je veux plus rien savoir d'elle, car elle s'est faite défoncer par toute la clique. Tu te surnommes Claude Legault, mais je crois que tu t'es trompé d'artiste. T'es plus Didier Lucien, car tu ressembles à Bob quand tu portes une tuque, puis en plus, t'es stupide. Mais il a finalement accepté de me battle. Faut le voir pour le croire, mais ça m'a pris trop de temps pour t'avoir. Back in the day, j'avais Claude Legault sur mon radar, comme le Romano Farfar. Mais depuis que tu vois que je suis fort, tu me donnes un tas de support. T'essaies de me faire devenir ton ami comme t'as fait avec Cracker Star puis Factual. Plutôt que d'affronter les vrais tueurs, t'essaies de nous avoir comme garde du corps. Je sais que Woodman, Crack puis Fact te drop des bars, mais à moi tout seul ce soir, je pourrais éliminer votre 4-tueur. Mais tout ça, on s'en reparle plus tard, parce que là, il faut que je drop du null. Au World of Doom, j'étais avec Obia. T'es venu lui donner des props pour son background. Un an plus tard, t'apprends qu'Obia le chef prend sa retraite et que t'auras pas le crown. Tout d'un coup, t'as l'impression de repère ton père, alors tu l'interpelles sur l'internet et dans chaque round, tu lui balances des insultes car t'es qu'un fils de pute monoparental comme Catman. Mais avec ce que tu lui envoies, tu prouves que t'es son plus grand fan et je crois pas que les techniques de Stan marchent. Mais avec ce que tu lui envoies, tu prouves que t'es son plus grand fan et je crois pas que les techniques de Stan marchent. Sale gasse. Obia, tu l'admires en secret quand tu te caresses la plotte. En public, tu disses sa grosse tête, pourtant tu aimes sa jolle. T'es comme Helga Pataki dans Hey Arnold quand tu fais comme si tu Helga que t'admires et que t'agis en vraie salope. Tu consommes plein d'alcool et tu popes toutes sortes de psychotropes parce que ta vie te fuck up. Quand tu gagnes pas tes clashs, tu perds ton poker face. Donc quand tu cries « I don't give a fuck », t'as beau cacher tes cartes, mais par ta manière de réagir au flop, on peut facilement lire ton bluff. T'aurais besoin d'un psychologue. Tu vas sûrement crier « Mancolis » à chaque fois que tu seras blessé par un de mes 10. 2016, puis tu fais encore des statuts sur la fois où Jam t'a battu en 2010. Frédéric, tes anciennes opposantes ont l'air d'une biche quand tu les dis. À tous les degrés, je te trouve vraiment très sournois. T'as fait 360 battles et tu chiales qu'on trouve pas de nouveaux angles sur toi. Sur Facebook, je vois les statuts que tu fais, j'ai envie de t'arracher les doigts. Tu dis les vétérans, les religions, tu pourrais pas juste te la fermer des fois. Sur les réseaux sociaux, t'agis en haut parce que tu tiens à ce qu'on ne parle que de toi. T'es rendu la mode fucking Noémie Dufresne du ballon rap québécois.
Yeah! Moi, je suis prêt! Let's do this! Hey, yo! Freddy Groove, tu sais, je te tue avec mon rap de merde. Tu dis que j'aime OBA en cachette, dude, c'est même pas un secret. I love him. Fuck, j'ai oublié mon verse. Ah, je vais commencer mon verse. Hey yo! Quand je laisse Franco bouche bée, je l'appelle Franco Boucher. Quand je veux chap, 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 j'envoie Franco Boucher. Pourquoi? Parce que fuck Francis Bouchico! Le gars fait plus chier que 36 burritos! Vous m'entendez? Parce que comme il l'a dit, moi je voulais battle OBA le chef, yeah! Mais battle son petit cousin, c'est 5000 fois moins cher! Mais, fuck les insultes! Moi je t'aime bien! Sous ça, je viens te passer le flambeau. Donc, t'es prêt? Je te passe un flambeau allumé dans ton cul. Je te torche les fesses. Parce que punk, t'as l'air d'une petite fille perdue. Hein? Ouais, ouais. T'as l'air d'une petite fille perdue. Fille bienvenue. Là où les filles y'a de fugue pour devenir des putes. So, you my bitch now. Je suis Bill Clinton, Monica c'est Bucci. Je vais t'ouvrir comme Vincent Cassel sur Monica Bellucci. Mais Bucci est bien protégé, il y a 40 frères et sœurs. Yo, Bucci est bien protégé, il y a 40 frères et sœurs. Et chacun de ses frères et sœurs ont 4 autres frères et sœurs. Yo, faudrait que ta mère apprenne à fermer ses jambes une fois de temps en temps. Parce que là, ça fait quoi? 5 minutes qu'elle a pas eu d'enfant? Je me fais mon... Yo! Mais je remercie la fertilité de ta mamie! Elle pond une portée de négrillons chaque mardi! Je suis même pas sarcastique! Pour vrai, je trouve ça magique! Grâce à elle, on va envahir toute la terre avant les Asiatiques! Pour ces gens de blagues méchantes, je sais pas ce que les membres de sa famille... Pour ces gens de blagues méchantes, je sais pas ce que le monde dans sa famille front, mais quand je vous regarde, tout ce que je vois, c'est la famille front. Yo, les gars ont plus gros fucking front que moi. That shit wrong. Je parie que ton acteur préféré, c'est Zac Efron. T'aimes le basketball, yeah, t'es un basketball head. C'est peut-être pour ça que t'as un gros basketball head. J'ai la tête d'un alien, mais la tienne a une forme vraiment cool. Parce que on voit que t'es bright, ta tête a la forme d'une ampoule. Les reflets sur mon front peuvent aveugler les avions et les hélicoptères. Les reflets sur son front peuvent aveugler les éclipses solaires. Puis si je fais des lignes sur ton front, Franco sourcil, c'est parce que pour moi, t'es juste un petit cul avec une grosse tête. Franco Stewie. Fait que je rencontre un Carlis. C'est une traite de gros nigo. Y'a pas un autre nigga comme moi. Non, nigga, j'suis trop brillant pour vos yeux. Sur Odio, j'suis odieux. Tes homies t'ont dit oublie-le, même ton dieu crie mon dieu. Ouais.
On some real shit. Quand on fait du black on black crime dans le 5-4, les policiers nous disent merci. Pendant que nos parents font des crises d'hystérie. Montréal, je me demande où notre ville à nous est. Virus in peace, Freddy. Mais toi, t'es pas noir. Toi, t'es pas noir. T'es plus blanc que le bonhomme Pillsbury. Tout ce que tu sais dire en créole consiste à get maman, massissi, puis boba de senti. T'as ballon dans toutes les ligues au Québec, sauf d'IMS, parce que tu trouves que les noirs ne sont pas gentils. C'est fuck t'as pas dit. Tu dis être notre père, et quand tu m'as appris à tuer, t'as créé un monstre à vie. Et ce soir, ça te contrarie, donc tu vas te suicider. Ce ballon, c'est Dexter contrarie. Tu vas mourir pendant qu'on tourne comme Brandon Lee. Un vrai round, puis je ferai pleurer le club soda, je m'appelle Don Lee. À mes yeux... À mes yeux, t'as perdu contre Monkey. Tu t'insultes toi-même car c'est la façon la plus facile de faire les gens réagir à tes conneries. Si je décidais de faire comme lui, believe me, je pourrais faire 40 ballons par jour and make it look easy. Boy, t'es cheesy. T'as dit à Fécasse que t'es un sauveteur parce qu'il est un son of a bitch. Un son of a bitch. What the fuck does that mean? Et pour ceux qui ne savent pas déformer un mot pour faire fonctionner un punch, on l'appelle ça un reach. Toi, t'es pauvre pis tu reaches plus que sans-abri. Et c'est pour ça que t'auras jamais les cachets que tu vises à obtenir de nous. T'as pas 5000 parce que tu... C'est pour ça que tu... Shit. Ok. I'll bring it back, ok? Tabarnak, fucking shit. T'as pas 5000 parce que t'acceptes de ballon pour 19 sous. Broke forever, c'est la devise d'un petit con qui sait pas se tenir debout. Dans chaque situation, t'as jamais eu le bras long. Alors même quand tu reaches, t'arrives pas à joindre les deux bouts. Fallait que je te donne mes deux sous. T'es pauvre comme Job. Quand t'oublies de voler du papier de toilette à ta job, tu dois toi-même te faire des rim jobs. Ta John est pleine de microbes. Au RC9, Freddy voulait se faire des meufs. Mais il a juste pu faire un bec à Black. Il a eu l'air stupide dans le clip comme Rebecca Black. Au rap contender, tes performances sont bric à brac. On dirait que t'oublies que tu représentes le Québec. Tu te rends pas compte que tu nous fais honte avec tes défaites? À cause de toi, les Français pensent des trucs de fou. Ils s'imaginent que c'est possible qu'ils soient meilleurs que nous. Déception, trahison, t'es comme Kovu. Moi j'ai des combos fous comme Son Goku. Relaxé, mais fuck ton crew. Tous ceux qui voudront hang avec toi, je leur mettrai la corde au cou. Freddy, tes fans t'adorent beaucoup. Mais faut que tu comprennes une chose. Même eux voudraient que tu prennes une pause. Donc quand tu dis, je peux pas stopper les clashs, the game needs me, c'est de l'hypocrisie. Car à mon avis, tu peux pas stopper les clashs quand t'as 32 piges, puis qu'à part les ballons, t'as rien d'autre dans ta vie. J'ai beaucoup d'empathie. C'est comme si Freddy Grusom avait tué Frédéric Chevalier. Quand tous ces gens te disent « Lâche pas Freddy », ils te disent « Continue de ne pas avancer ». Je ne sais pas quoi penser, mais si tu prends ta retraite, moi je comprendrai pourquoi. Je serai triste pour tes fans, mais je serai content pour toi. Je t'ai tué avec élégance, du real shit avec des références. Maintenant, la seule chose que tu peux tirer, c'est ta révérence. Je vais t'appeler Franco Bullshit au lieu de Franco Bucci. Parce que tu kicks, c'est pour les gens bêtes, Franco Bruce Lee. I mean, t'as spit un texte contre Justin Trudeau comme un vrai attardé. Mais Justin Trudeau, il rit de toi en fumant du weed entouré de belles femmes voilées. Les lignes politiques sont really, really shitty. Les lignes hypnotisent. Biggie, biggie, biggie. Rafiki, fiki, fiki. Ils me disent que tes niggas wanna be me. Tes lignes de cap, tes jeux de mots plates, c'est mes lignes que tu mimiques. Yo,
Ce mini-mars en mini-jupe est fini, j'ai pas fini, j'ai des lyrics à l'infini pour ce mini-mi qui m'imite. Ce mini-minus mérite. Yo, ce fucking. Just let me go. Ce mini-minus. Yeah, sorry. Ce mini-minus mérite, je l'ai éliminé le liquide et mon pénis puce du liquide sur sa génisse, j'ai dit liquide. Yo, vous l'avez entendu me critiquer? Genre, les gars, ils parlent toujours comme si j'avais les pires des shit périmés, mais ils donnent toujours la perf pour leur vie pour essayer de m'éliminer. Toujours. Mais essayer de m'épuiser, c'est comme puiser dans un puits sans fond. D'où je suis trop rare devant moi, un sub-zero sur puits sans fond. Puis je suis comme Scarlet Frank sur ce petit morpion. Bang, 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 bitch, petit morton. D'où? J'écris depuis 4 mois! J'ai écrit ce matin! Casse-toi! Face à moi, t'es un haricot blanc! Tu fais pas le poids! Fait que c'est sûr! Fait que oui, je peux écrire ce bitch ass! Même si t'as écrit 1000 pages, je suis 500 fois meilleur que Tupac! Je suis 1000 pages! Je te démonte et je te laisse sans jambes comme un mille pattes. Je te prends en otage et je te vends à Obia pour 5000 cash. Avec le cash, j'achète un café Starbucks, il me reste 3 balles après. J'attrape ta femme blanche avec le café Starbucks au bout d'une canne à pêche. 12. 12. Ta blonde est blanche. You know she's in a lot of danger. Je m'assure qu'elle se fasse démonter par des gens de couleur. Power Rangers. Yo, je m'en connais ce qu'il parle de Jésus-Christ. Je suis un démon pire que Joseph quand il a réussi à faire croire à tous ses amis que c'était Dieu qui a vraiment mis la Vierge Marie enceinte quand c'était clairement lui. Anyway. Freddy, il dit que je suis un has-been, right? Mais Freddy, c'est moi le plus fort has-been depuis Hasselhoff. Monsieur Rafiki, Dragon Ball, motherfucking battle god, tu me casses les oreilles, casse ta fiore, je te casse tes verses, tu te casses dehors, je casse ta tête, je casse tes bars, je casse tes verres, Mazel Tov.